Reaksi orang Cina makan makanan khas Manado masakan Indonesia. 哎呦我这玩意儿这么黑吗？哎呦， 你等一下jatuh cinta kamu sama 我 makanan 想尝尝这 itu. Hepane ice lah. 哎呦，就这个味儿，好吃吧？啊，好吃。少吃一点，我也吃。哎呦我，别了。你的手黑不黑？我看。这不行吗？哦，加这个。啊？哎呦我，好啊，你试试啊。哎不，这是鱼鱼鱼露。对的。这个好吃啊。